guys, hari ini aku akan perlihatkan berapa squishy homemade aku. Yang pertama, ini ada squishy yang bingung gitu, tapi ini aku kalau ini tadi sama spidol. Ini gak terlalu soft and slow tapi aku suka. Dan aku punya squishy ini squishy homemade juga, soft and slow. Ini guys, belakangnya ini soft and slow. Ada yang beda ya? Maaf kalau ini berisik. Enggak berisik, Guys, kisi homemade Aki. Ini kayak ada pegangan gitu tapi udah hilang. Dan kayaknya aku udah pindahin belum. Nah, aku punya squishy homemade yang ini satu lagi. Ini squishy mochi. Belakangnya ini aku bikinnya. Ini yang mochinya dan ini squishy yang asli. Nah, ini yang baru loh guys. Gimana ini? Ada susah banget mencetnya. Besar banget, lihat ya guys. Besar banget. Soft and slow. Nih, squishy ini guys. Ini di kamar aku. Itu sebenarnya kecil, gak besar sih. Besar banget. Ini sedang lah squishy-nya. Aku paling suka dan ini. Ini dari luar negeri. Sumpah besar banget. Kayak enak gitu. Dan aku punya squishy ini. Kita hitung yuk berapa squishy aku. Oke, mulai guys. Oke guys, jadi ini sama aku udah diacak. Kita hitung ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, terakhir 10. Squishy-nya ada 10 guys. Nih tadi kalau kadang-kadang ada 10. Aku paling suka squishy ini nih guys. Nah nih, soalnya ini lucu. Aku suka bahasa ini, lucu banget tau. Nih guys, ini tuh soft and slow dan ini belakang. Aduh, jatuh, maaf. Nanti kelihatan kaki aku. Terus squishy homemade aku tuh ada 3. Nih, 3. Ini squishy homemade aku ada 3. Oke. Maaf kalau 3. Ini tuh kayak aku dibilang squishy squishy mochi, padahal ini bukan squishy mochi lah. Kalau sama temen aku ini kan squishy mochi, katanya marshmallow. Padahal kalau kayak gini kata aku ini mochi. Kata temen aku marshmallow. Aku kalau udah backsound berisik dari dapur. Dari dapur mamaku lagi masak makanan ada. Ini yang paling soft and slow habis. Jatuh. Mama aku. Maaf kalau di videoin ya guys. Nih aku paling suka yang ini sama yang ini. Yang itu yang kesukaan teman aku, jadi nggak boleh sama gitu. Kata teman nggak boleh sama, yes. Yang paling suka squishy aku sebenarnya suka semuanya. Ada yang nggak suka sih, tapi satu yang nggak suka ini es krim mochi yang ini. Aku paling nggak suka soalnya kebesaran. Soalnya dia gak udah packaging. Kalau ini kan gak ada packaging. Kenapa? Aku paling suka yang ini tapi gak pakai packaging. Soalnya ini tuh lucu banget. Jadi aku bakal giveawayin ke salah satu temen aku. Kayaknya nggak jadi deh giveaway-nya. Soalnya ya udah kayak gimana, udah hujan guys. Gak kedengeran soalnya sedikit hujan. Ini tuh glowing banget saja.
Sini guys, nih. Hah, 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 hah. Sedikit ini soft and slow loh. Sedikit yuk. Nih tuh. Karena harus diplastik ini. Terus ini. Tadi aku tuh guys.